Tamassi maanga tikilluagutsuuritsim. Sapassuarmi tamassi ummammi pisumik pilluaritsim. Oppitta ikinnissaan najuuttut tamaasa qaqqata kommuniasinnerlugum tikilluaquakkam. Unnuaq pingasungulersoq juulimaanip issimmirsarfigivaangam aapatsinigo puigorsimagamiuk aperalungaluk pisarnermisut pormistaap allaffiani unnuisinnaanerlunam. Soorunami juulimaani kammalaasiunikuatsigu akuerivara. Oqaluttuuppaanga ukiormanna tunissutissagngooq amerlangaarma tassimiuliartussat kingusinaalaaluarsimalluni. Kisianili tuttuutini ruutorfi tamaviaartipilorsimavaa taamaammat quanartumik angumersuoq. Erniinnanguarlu kumuunip allaffianiit anippa takussaarput qanoq iliorluni oppiup eqqanugassanersoq immaqasilaannarmi qitissimassaaq. Takusinnaasassitut oppipput ukiormanna aamma kusanartoruissuuq ukiormanna pisarnermisut starkip taanna tunissutigivaam. Pingasungorma Danmarkimi tunatsinnut juullimut inulluaqqussutit maani sisimiuni immiunneqarnerani peqataasorpassuit aaqqissuusullu tamaasa aqutsiaviorusuppakkam. Taamaaliornitsigut neriutigaara ilaqutarippassuit Danmarkimi nunatsinnilu juullip oqajartuutaanik pilluarnermillu imminnut tunissasut. Aallakaatitinissaat qilanaarnaq. Juullimut qilanaar rutaasartut ilarpassui aallartileerput aqagulu aamma meeqqannuannarisaat juulli ammartagaa qulaaringilaa meearpassuit qilanaarisagaat igalaarpassuarni ulluorissat naneruutillu juullip oqariartuutaanut aamma takussutissat taqqumnerassaput neriuppunga ilaqutari tamarmik juullimut piareersarluarumaartut sapassuarmi pilluaritsi. Hjerteligt tillykke til alle med første advent søndag. På vegne af Qaqqata Kommune vil jeg byde alle hjertelig velkommen hertil. I nat lidt i klokken 3 fik jeg en sms fra julemanden. Han havde nemlig glemt at tage sin arbejde med, fordi han er så travlt. Der spurgte han, om han som sædvanligt kan overnatte på borgmesterens kontor. Selvfølgelig fik han i ja. Vi er jo blevet gode venner med ham. Han fortalte, at han næsten var kommet for sent forbi, fordi der var mange flere gaver i år. Heldigvis arbejdede hans rensdyr Rudolf ekstra hårdt, så de kunne nå os til tiden. Om lidt kommer han ud af kommunekontoret, og det bliver spændende at se, hvordan han kommer ned til juletræet. Måske vil han danse lidt i luften. Også i år er vores juletræ ekstra pænt. En stor tak til firmaet Stark for at de kan give juletræet til os. Jeg vil sige mange tak til deltagerne og arrangørerne til optagelserne til julehilsen til Grønland fra Danmark i onsdags. Mange familier vil på den måde sende hinanden det bedste julehilsner og budskaber til hinanden. Vi er meget spændt på at se den, når den kommer. Julekalenderen i tv for børn starter i morgen, og det er jeg sikker på, at mange børn glæder sig til. Vi kommer til at se mange julestjerner og lys i alle vinduerne. Disse fortæller os, at der kommer lysere tider, og at det snart bliver jul. Jeg vil håbe på, at alle vil få en god juleforberedelse. God adventssøndag alle sammen. Massakullum ikiortiman aviana oppik ikisava ikaqulauk oppik oppikiratarpo quanauissuartamassi sapassuarmi pilluaritsi quana Ikke lad mig, ikke til fod, nej.
иппаллааққарси нипитунаарусумик Ah